candidate pen Tuliram Ronghang aphan kipuji alam abang ke lapu henlo. Tuliram Ronghang, nangli jongsi election pathu thekthe, politics klem thekthe pulo tangte, nangli kedun nangji, nangli adim ke konatlo, ha WWE alongsi dun nangji nangli. La-an kachechok kachetheng ning kehang pulo tangte, nangli politics pathu the, a-ot avelo nangli politics pathu kepathuji abang ke. Lapen jongsi nangli ha WWE along dun haihe, wrestling pathu dun haihe pulo tangte nangli ha Amreng along son chetoilo. Nanglitum agunda aso asa aphan Amreng along chetoinon. Adim aklong chepathik nang, nanglitum dele kether the kali. Nelitum Amreng pen nangtum aphan nanglangpiklo. Lasi BJP mate RSS agunda la Bithung along aso asa atum aphan neli puji abang ke, nanglitum jongsi la-an kachechok kachetheng ning hang pulo tangte Amreng homosti along vang-un. Vang-un chelang nang nangtum. Lason nangkether nangkehap ke nelitum chechak chelo, chechakpiklo, non anke chechak dorlo nelitum ta. Nanglitum jongsi election ingsamjin pen chepatedun plangple pulo tangte, nangtum election epathu abang oi bobon, kachechok kachethengji aphan nangtum gangster la cheseng rong-un. Lalo nelitum Amreng pen nangpuji abang ke.